ini ya sama ya. 228. 82 228. apa ya? Coba dulu 28. 82 dari awal. 82 dari awal. Hah? 418. 82. 418. 418. 82.
Horas madihita saluhutna. Dihamu aka damang dainang, tapukka mapaminggota sadarion, jumolo mahita martangiang di bagasan rohat tabe. Martangiang mahita. Amin. Tapuji ma debata marhite ende sian buku ende nomor 125 ayat sada dohot 2. Rima hita jongjong. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumopal langit dohot tanoon. Marolop-olop tu debata maho, ale sandok tanoon. Endehon hamu ma hamuliani guarna, marmulia, bain hamu ma puji-pujianna. Dok hamu, mandok debata, tung nasok kaldo aka pambahenanmu, binaheni hina timbul ni gogom, ikon marsomba tuho aka musum. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata, suruh matondi parbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite-hite haheheoni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, jala asalam ganda haporsian nami, marhite-hite pakirimon namangolu, asa toktong huingot hami, nahehe dohami muse, sian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amin. Pudul mahamu. Marende mahita sian buku ende nomor 427 ayat tolu dohot 4. Naigubapin
Tangion hamu mapatik ni debata, imasian patik parjolo, dohot lapatanna. Patik parjolo, au do jahoba debatam, nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Dia do lapatani i, ondo. Ikon umbia rohata, jala humolong, jala upos mida debata asa mida nasa na adong. Ima sahatna atong rap magidogogo mahita tu debata lau mangulahon patikna. Ali Tuhan debata. Saya patuh memahami mangulahon akbar di patikmu. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 410 ayat sada dohot ayat tolu. Mahita jongjong. Tatopoti madosata tujoloni debata, martang yang mahita. Ale amanami, jala debata nami na di banua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu, jala hutopoti hami do dosa dot panglosyan nami na godangi di jolom. Tatap hami, marhite-hite asini roham, jala sesama dosa nami saluhutna, alani pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tabege mahata babaga taringot tu hasesiani dosa. Songonon do pakolongi di bata di portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hangaluan na saliling ni leling na di ibana. Hasangapon madi di bata na di gijang. Amin. Hudul mahamu. Marende mahita sian buku ende nomor 440 sada ayat sada.
Tuhan Yesus Nasarku godena datang sasana Tuhan rikan darahku marhatapapan Yesus Tuhan itu bersama di sisa dosaku doakan dosaku namun dan ditebus namun. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana tarsurat di sada raja-raja bindu 10 pitu mamuka sian ayat 10 pitu sahatro di ayat 24 tajahama marsikat soring. Jadi dung salpu aga jamita odeng marsahit ma anak ni para puan sorangan nai pola pasang situtu sahitna laos tos hosana. Dungi nina paropuani matusi Elia, aha parsoraku tuho, ale halak ni debata, rupa rodoho tuau, lau pasingoton dosaku dohot membunuh anaki. Dungi nina si Elia ma mandok nasida, boan tuson anakmi. Dungi dibuat si Elisa ma anak nai sian apuana, laos dibuan ibana tu gijang, tu bilut nani inganan nai, jala di apehon ibana tu podomanna. Dungi jauh-jauh ma ibana tu Jehovah, nin nama, o ale Jehovah debataku. Tung dohot ma paropuan na babangon sorangaki, marnimago bahenonmu lau membunuh anakna. Dungi di pabustang maibana tolu hali di gijang ni dakdak naki huhut jojo tu Jehovah nin nama ale Jehovah debatakku ua paulak mahosa ni dakdanakon tu bagasan ibana. Jadi ditangihon Jehovah masuarani si Elia, gabe mulak hosa ni dakdanaki tu bagasan ibana laos mangolu ibana. Dungi dibuat si Elia madak dan naki jala dibuan sian bilut parginjang tu toru jala dilehon ibana tu inana huhut didok si Elia idama nama ngolu do anak mon. Dungi di do paropuani matu si Elia, nuaing pe asa huboto halak ni debata robo jala hasitongan do hatani Jehovah nas buat sian pamangan. Ido sahatna martua dona tumangihon hatani debata jalana peopsa. Amen. Marende mahita sian buku ende nomor 700 ono plusia ayat sada dohot ayat 2. Rimahita jongjong
Tahat tidak kon maha porsyatai, songon nahina tidak kon idongatta saha porsyaon, disandok portibion. Rap mahita mandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogona saha tudosan, natumo palangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imanatin buhoni si Maria, nagabe-gabian sianto di parbadia, andorang sohabubuhon, ido tuhata na tumahon na bernit, di panguhuman ni silatus, na matetar pajalo ibana diau pinarsilang, na tuatu banuatoru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu siamu di debata Jehovah, amanai pargogona satu dosani, disima ibana paima mulak soko tutanoon, manguni halak na mangolu dohot na mate, au porsea ditodi parbadia, celadau sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesiani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Hudul mahamu. Tabege ma tikting di huriata di minggu ta sadarion. Tikting di huriata minggu tanggal 8 Mei 2022. Naparjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu jubilate. Lapatanna marolop-olop tu debatama ale sadok portibion. Do topik wasone debata na panguluhon. Paduahon dagdanak na sorang. Parjolo na di hari Rabu tanggal 27 April 2022 di basa-basa watuata do sada dagdanak boru tu keluarga ni Amata, Alwin, Yosua Silalahi, Stefani, Junia Borusi Tohang. Alamat Jalan M. Saidi Raya nomor 25 Petukangan Selatan, Jakarta Selatan, Sian Sektor Sion. Napaduaon na di hari Kamis tanggal 20 April 22 di basa-basahon tuhata do sadadak danak bawa tu keluarga ni Amata, Fernando Simanungkalit, Gayatri Talisa Borumatodang. Alamat apartemen Menteng Square Tower B, Jalan Matraman nomor 14 Kenari, Senen, Jakarta Pusat, Sian Sektor Godung. Saya di pasu-pasu tuhatama dakdanaki rap dohot natorasna. Patuluhon Pandidion Nabadia. Hari Minggu tanggal 5 Juni 2022 nanaing roh patu pohon ni huriata do Padidion Nabadia tuyana kota di Parmingguon bahasa Batak. Pinangido tunatoras nanaeng mendaftarhon ianakonna asa mangisi formulir pendaftaran baptis Jalaman Jalo surat keterangan sian situa sektor Nabe. Pastoral konseling baptis di Patupa di hari Sabtu 4 Juni 2022 pukul 10 sadawib. Paupaton Parguru Malua khusus. Marhite tiktingon dibuka huriata do kelas Parguru Malua
khusus turuas ni Huria naung dewasa manang naung karejo nama rumur 25 tahun tu gijang. Nana yang mendaftar hondirina boi mendaftar tu sekretariat ni gereja paling lambat tanggal 15 Mei 2022 dohot mamboan surat keterangan sian situana manang sian gereja nabe. Palimahon tikting neng barbagas, tikting parjolo. Goar Arman Tony Aritonang, alamat Jalan Kampung Kelapa, RT 2 RW 2, Rawa Panjang, Kecamatan Bojonggede Bogor. Huria GPIB Majelis Jemaat Shalom Depok. Anaknya Mata Pantun Joni Aritonang Nahinan, Tubuni Inata, Lamria Boru Manurung Nahinan. Dohot Orwana Goar Suryanti Boru Sirait, alamat Villa Delima Blok F 10 Tolu Lebak Bulus. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Boru Niamata Sabam Sirait Nahinan, Tubun Inata Tinur Boru Sitorus. Pemasu-masuan di hari Sabtu tanggal 21 Mei 2022 pukul siawib di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Saya di pasu-pasu tuhatama sakap parbagason ni nasida. Panopon ruas namoding. Nah di hari Rabu tanggal 4 Mei 2022 nasalpu nunga mangurjung ngolu inang pitaria marisitua lubat tobing boru pakpahan. Umur 52 tahun. Alamat Jalan Damai nomor Pitu D Cipete Utara sektor Saroha. Nunga tuudean na di hari Jumat tanggal 6 Mei 2022 di TPU Tanah Kusir. Tatang nyakon ma asa tumibu tarapul rohani keluarga nati ninggal honna. Papituhon pangapulion. Hari Sabtu tanggal 14 Mei 2022 pukul 16 WIB nanaing roh patupau ni Huriata do pangapulion tu keluarga inang tiagor nainggolan boru simbolon nahinan. Sian sektor Marsada ngaringanan di Serbaguna A dohot Maritezum. Pinangido tu sude parhalado dohot ruas tarlumobi ma tu ruas ni sektor Marsada asaman dohoti ulaoni nani ulahoni pendeta Liston butar-butar. Pawaluhon sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP. Hari Senin tanggal Mei 2022 nang dipatupado sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP maringanan di HKBP Yogyakarta. Nah didohoti pendeta Liston butar-butar, pendeta resort, Sintua Mangara Pelubis Majelis Perbendaharaan dan Sintua Parpunguan Pakpahan Bendahara Huria. Borhat do Sadarion Minggu tanggal 8 Mei 2022 mulak di hari Selasa tanggal 10 Mei 2022. Pasiahon gerakan Rp1.000 tu dana pensiun. Mardomu tu peraturan dana pensiun na berlaku, HKBP dan boi dope memenuhi kewajibanna sebagai pemberi kerja. OJK manang otoritas jasa keuangan nunga menegor dana pensiun HKBP dohot tunggakan 140.755 juta rupiah. Mulai sian bulan April 2021 nasalpu, nunga dipatupa penggalangan dana di Huria di resort dohot distrik. Imam Marhite malam dana janji iman. Pelean dohot gerakan Rp1.000 per hari. Sialani patupa utama gerakan Rp1.000 Marhite mangisi kotak na adong di joloni pitu keluar gereja. Pasapuluhon doa syafaat. Mamuka tanggal 10 Mei 2022 pukul 8.15 WIB doa syafaat dipatupa tiap hari Selasa maringanan di Serbaguna A HKBP Kebayoran Baru. Pasapuluh sadahon seminar perempuan. Hari Senin tanggal 16 Mei 2022 di Patupa Seksi Perempuan HKBP Kebayoran Baru do acara seminar do topik How to be a Smart Woman do motivator Bapak Perlindungan Marpaung.
masuk pukul 10.30 saat pukul 10.07 WIB. Maringanan di gereja. Mardo mutusi pinangido tusude ruas asa mandohoti ulaoni. Sonari taidama video songon pendahuluan taringot tu ulaoni. Dunia ini terus mengalami perubahan. Bahkan Dennis Waitley is a myth. Artinya bahwa stabilitas itu adalah sebuah mitos. Tidak ada yang pasti. Kehadiran kita sebagai seorang perempuan adalah anugerah Tuhan yang luar biasa. Di mana kita sebagai penolong yang sepadan. Penolong di dalam keluarga. Penolong dengan orang lain dan pasangan kita. Penolong di dalam pelayanan, di dalam punguan. Bahkan di dalam pekerjaan. Itu sebabnya di tengah-tengah perubahan yang terus terjadi, kita harus melakukan transformasi diri. Menjadi wanita, menjadi perempuan yang lebih smart, lebih cerdas. Tauditi Museo Wartata, pas 12 hon, seksi remaja. Sadarion, Minggu tanggal 8 Mei 2022, Ima witolk remaja na pasapuluhon tu yana kota horong remaja. Pinangido tu akan natoras asa dohot memotivasi aka yana kota remaja lao mandohoti witolk on. Jadwal boy mata jaha di tikting cetak. 10 tolu acara doa bersama Dewan Diakonia tu ruas Namar Sahid. Hari Selasa tanggal 10 April 2022 pukul 10.07 WIB di Patupa Dewan Diakonia do acara doa bersama turuas ni Huriata na di Bagasan Parsahiton. 10.4 seksi pendidikan. Nunga dibuka pelatihan tu musik biola di Patupa tiap Sabtu pukul 10.40 WIB. Pendaftaran tu Nyonya Renova Lumbat Toruan Boru Tambunan. Informasi boy mata jaha di Warta Cetak. 15 Pangebation ni Huria. Sadarion Minggu tanggal 8 Mei 2022 grup biola Immanuel mangebati Huriata di Parmingguon Bahasa Batak pukul 8 WIB. 10 aksi donor darah. Hari Minggu tanggal 22 Mei 2022 pukul 10 WIB saat pukul 10 WIB seksi kesehatan Patupahon aksi donor darah maringanan di Serbaguna B. 10 pitu selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas Suryata Pasaton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas Nihuria na tubuh manang namar bagas di tanggal 8 ro di tanggal 14 Mei. Saya itu hatama nama masu-masu. Molotung adong ruas ni Huriata na sotar surat do peguarna di tikting na ulang tahun ni di paboa ma tu ganop situa di sektor na manang tu sekretariat. 10 walu manang na parpudi aka tikting na soni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion denggan mata jaha. Songoni masahat ni tikting di Huriata di Bagasan Minggu sadarion taingot bema manang nyakoni tujolo ni Huriata. Kesaksian pujian grup biola Immanuel.
Marende Mahita sian buku Ende nomor 452 ayat sada sahatro di ayat tolu uhut papungu pelean. Dehon ayat tulu.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mengaramoti ate-ate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata berita nauli di bagasan minggutta sadarion. Ima tersurat di ulaun apostel bidusia. Mamuka maisian ayat 30 sahat rodi ayat 40 takasma tapai hutihut di bagasaro hatta di pangulu si Tabita dungi adong madi joppe parupuan sada na Porsea na margoar Tabita astuan na Dorcas na sumurung mangulahon na dinggan dohot mabahen asin ni roha. Tongon ma dia kari marsahit ibana laos mate. Jadi diburi ma ibana di pihak komatu bilut pargijang. Alai jonok do huta lidda tu huta joppe. Jadi terbigi ma tuaka dongan ni si Petrus di si. Gabi disuruh madua halak manopot ibana mangapoi asa humatop ibana ro tumopot nasida. Jadi hehe masih Petrus madongani nasida asa duk sahat ditugihon maibana tubilut pargijang. Jadi Roma madapoton ibana saluhut buru-buru nama balu akan tangis. Di patudu hot tu ibana ulos dot abit akan pinauli ni si Tabita adorang rap dope dohot nasida. Alai di palau si Petrus manasida saluhudna dungi marsinggang maibana martangiang di dopak ko mabakei di dopma o Tabita hehe maho. Jadi di pabidok mamatana dungi dinani idana si Petrusi hudul maibana. Jadi disurduk kematangan na paheheho di bana. Dungi di jauh ma akka nabadiyai ro di akka buru-buru na mabalu di pajongjong maibana mangulu di jolo nasida. Dungi sar mai di boto saluhut pangisi di huta joppe. Jadi torop do gabe Porsea di Tuhani. Alai nania do liling na ibana mian di huta joppe. Sorang di sada halak na margoar si Simon, si Pauli hulik kuling ido sahatna. Huriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus adonggo padohan di hata Indonesia madok mati gajah meninggalkan belalai, meninggalkan gading, mati harimau meninggalkan bulunya belang, dan mati manusia meninggalkan jasa atau nama. Artinya kalau gajah, harimau bisa meninggalkan sesuatu, bagaimana dengan manusia? Bagaimana dengan saya dan saudara? Andaikan saya meninggal dunia hari ini, atau bapak ibu meninggal dunia hari ini atau besok atau minggu depan, apa yang akan Anda tinggalkan? Apa yang akan diingat oleh orang lain? Jasa apa? Perilaku apa? Kenangan apa? Adong gosingoton di jol matagamon sianaung siako amang siako inang molo tatadiko portibion hira-hira ado dohon di jol matari tu parmateta akkahata na uli na ding gaddo manang na hatanasing go si dohon di jolma.
Taberin di baga sa turpukon. Sada halak na marguar Tabita. Manang dihata junani di Dorcas. Lapatan ni Guaron imarusa atau hije. Jala guarna do pangalahona. Dorcas, rusa atau hije ini menggambarkan perilaku dan kebiasaan hidup sehari-hari. Rusa itu lincah, gesit. Demikian juga dengan Dorcas atau Tabita. Dia gesit, dia lincah untuk melayani. Dan dia menunjukkan kepeduliannya terhadap masyarakat yang berkekurangan, khususnya para janda. Dia diberikan kemampuan pekerjaannya sebagai partonun yang bisa membuat baju pakaian, dan tentu ekonominya dia bisa mendukung untuk membantu orang lain, para janda-janda. Jala disaksihon akan mabalui dei ditikimate ibana dung dijauh si Petrus ro si Petrus hadir ipatuduho maakoma na pinuka na niula ni si Tabita si Dorcason. Nahupakke hami oma ni oma onggo penatading. Pabahenan ni ibana, kepedulian ni ibana, pangurupion ni ibana, kehidupan yang berdiakoni, kehidupan yang penuh dengan sosial membantu orang lain. Gabe diingot talak ibana. Hutana di Joppe, kota ini juga mengandung banyak sejarah. Dia dikatakan seorang murid perempuan dan satu-satunya dalam Alkitab. Joppe ini adalah kota pelabuhan, sekarang Jaffa. Kota pelabuhan besar di Tel Aviv. Kota perdagangan di kota baru. Karena Yerusalem gak bisa lagi dikembangkan. Itu kota tua, tetapi kota baru di Tel Aviv. Inilah sebagai pusat perdagangan di Israel saat ini. Joppe ini juga ketika Raja Salomo tempat pengapalan, tempat berlabuhnya semua kayu-kayu aras yang akan dibuat membangun bait suci itu. Jala tu Joppeodo tempat pelarian nih si Jonas tiki disuri bada tu Tarsis alai ga belari bada tu so. Sehingga Joppe Jaffa ini mengandung banyak sejarah. Tetapi di dalam nats sini sejarah ni sahalak ina nama ina perempuan na moding na margoar si Tabita si Dorcas jala penuh dengan kepedulian mengurupi akan hurangan. Gabe adong badoh kerinduan ni halak manikir manopot ibana hola dibege marsahi koras dungi mate. Taida disi dung masa na masai ibigin na sida ma si Petrus lagi adong di hutan Lida. Memang nakapala daw kota Lida do Joppe. Dungi disuruh ma harusilu ma Roma ho asarap mga puli hita. Moro nengon asarap mga cara hita.
Asarap mga leonapul-apul hita, tu keluarga na. Asang giat tibu tarapul keluarga ni si tabi tau. Jala taida. Guarna Madaina. Guarna uli. Gesit. Lincah. Suka berbagi. Guarna ma pangalahona. Dada holan uli. Lincah. Suka berbagi. Alai imana sada parupuan patuhan. Dadaholan uli, gesit, peduli, suka berbagi. Alai ibana pe sahalak parhapor siaud situ tu. Luar biasa teh, lengkap. Coba jo, asugari lahita manukir. Aung na modding keluarga ta manang halak nasing rohita manukir tu si. Ado na disuku jolma. Tatung idok ringgas doa matau marang inatau merminggu taga dinguluna. Ringgas don berbagi marsi leho-leho tudonganna. Ringgas don mangula-ulahonna godang gua kaketeladanan na tinadikonna. Godang gua kasih ingoton di pangalahona. Parsauranna pakatayhonna. Goda nga kasingoton keteladanan ningoluna hapor seonna isukun jol badai na biasa isukun piga nakonna boang ngasohok sude ngasari matua dope mananok saur matua alayang kutiki kopi ti juga ridok ngamod diksian udah bah inna. Ahna medok jolma, oido hona kopi tate, janama. Dak pola betul songan nata songgot tikia te. Anggo biasa na, behido nadigan, bapa matena indah do betul. Songot dia. Gotik masa kopi ti, bah. Hona kopi di mana indah do. Dan isuku bega saur matua sari matua dah ngaro isuku ni. Itu ritari hodo waringin nai, indah do, sadari nai. Habis sabutullah, anggo di budaya Batak, budaya Tai, meluduk saur matua ibana, nanti. Patudu honak kalas siroha ebas namai. Ijo, aka uguk sa bangunan, do aka musik, manotori, marebasi, patuduhon kesuksesan dohot hinadenggan ningolo na kapapangan na inama disi marlasiroha nama alay ko kita matiki kopi ti tangadong buy torlasonido sip-sip na may taruhon manang naisip pirangong buy pangida apalagi ang gumula na wala siya katsay do buy daw na butikan duk pinapagpudor nga buy berengos siya na daw inna ngerido. Holani at juga rita rinukon. Bahasa lupi manguluhita tiyak kamang kenangate. Hape aong guratong siyak kita o dahon ako pitikilay sehat lupi naikkan. Bahasa suku-sukun ala daw jago do hita majaga hahipasota. Ala no burju do hita. Ala na duminggan do pangalahota. Ala na gumodang go wakta sehingga ujago pengobatan tuhita. Tao. Ala asido pero hadi debata mangidahita. Adong go pe sesuatu na hinirim di debatasya kita. Ilio debatado pe pertikian tiki parasianon dihita. Anggo sarong be si tagamon di debatasi haporon di debatasi kita.
Mengarugi dia bata tok pangulun dari pihitau nanti. Tetapi Tuhan masih menginginkan ada sesuatu yang bisa kita lakukan dalam kehidupan ini. Tuhan masih mengharapkan kita ini lebih berbuat lagi. Songon sita bitao gabe di ngotalak. Jala ala na di ngotalak go ibana ubay naukat pohan ya kadongan na akan atoropi isado si Petrus maing ala pamu mapawahamu asaro ibana asarap pita mga puli. Dan si Petrus pe itor dihubar si ibana do. Itor do ibana. Dugi hama na terjadi. Sudah niya kita orang kamang kay nang iko mati ate. Ako kita teh na so mati. Hatani deta madok na sa jolma iko mati. Iko mago si buki. Namangolo iko mati sa tungdenggam muse. Daging odo gabe bakke jalai kondo malakke asa sogot sa hati bakiti Tuhan sangapon nai. Karena dengan tubuh yang fana ini, tubuh yang sudah terkontaminasi dengan dosa ini, dan boy sahat kita, Tuhan ngoduan nasora suderap do debata di surga sodangan ni. Jalai dodok si Paulus, upati dohor ni dosa doha matean, ala dosai ko mate do ita. Alai basa-basa di debatado, hanguluan nasa liling-nililing na. Mate dunia kita. Mate do si Tabita na burjui. Mate do si Tabita na gok haposyaw ni. Parhaposyaw si tutui. Mate do si Tabita na peduli tu akahalak tudongan nai. Mate do. Alay. Hama mate tai. Nung nga dilihot Tuhan Yesus tiruan, pawadak kamatea be ujung di saluhut. Alay hamatea ni maparhitian na may asasahat tita Tuhan uluan nasa liling-nililing na. Molo di baga sa tupukon, tordi halaputi si Petrus, dugi di suruh na sida, nga mangangguhi ipatuduhon ipabuwa-buwa sudiak kananiulan ni si Tabita dungiroy bana harwar maju habu sudi dungi holan ibana na madohot si Tabita nong bostangi ahana na yung beringot tadi siyak kamang kainang bahwa rupanya kehidupan keberimanan kita dak pola perlu ikut di paboto-boto dok di pabering-bering jolmai show of force. At sugarina niya kan dohorot tama dohor ni si Petrus manian juhamu tawa bah roba hamut so sudi asa beri kamu hupangolu si Tabitaon ima dohonon nanya. Anggo si kita hadol makan itu. Ala yang gue ibana. Ahara taber dia pisteli. Naksili pe di Pangulo do anak ngina na mabalu na itasarpatip. Tuhan Yesus pe di Pangulo do doli-doli na di hutanay ni. Alay sude nai nagpe si Petrus si baga sa tupukon daksyan dirina alay huwaso di Tuhan Jesus naukehe siya kabateani ido na mga leog gogo tibana jalaido topi ni mingguta daksyan diri di si Petrus hanya sebagai alat ula-ulan ni debata alay huwaso ni debatado na panguluhon gabe di dok ibana ma di bagasan tupuk taon. Jadi Roma mendapat tenibana saluk buru-buru na mabalu akan natangis di patuduo matibana ulos dot abit akan na pinauli ni si Tabita dorang rap do pedohot na sida
alai di palau si Petrus marasida saluhutna dungi marsinggang may bana martangiang di dopak ko mabakay di dokma o Tabita hehe maho. Jadi dipabidok mamatana dungi dinadidana si Petrusi hudul may bana. Dukod duli mana disurduk ko batangan na paheheho ni bana baru pay di jow akan atoropi akan abadiyay rodi akaburbur na mabalu di pajongjong may bana mangulo di jolo na sida. Artinya apa? Biarlah mereka yang menjadi saksi. Tuhan Yesus didok goto akaparisi saduse ala saya mangido tanda na sida. Tidak selamanya tanda mujizat itu membuat orang percaya atau semakin yakin dengan Yesus. Bodo gabe hola pasonak-sonak kerohanai. Bodo gabe holan mabemar pikir jol mabadi logikana di pangasahon. Alani ya di tulah Tuhan Yesus dang leono tanda Tuhamu tanda ni si jora ma jahamu mabibeli. Tiki ditakku pebana ijo ibana jol si Herodes hirim rohana patuduhon ni Tuhan Yesus tanda halongangan alai dang dipatupai ibadai. Ayaw di hutan asing di Betsaida di Korasim binay na katanda pasti do kataba na prosea di si. Alay hamu saya berber kabudu tanda. Alay dang mar pakorhon tungolu ha perseon nasida. Alanido Petrus juga tidak perlu dia show force. Holadung mangolu si Tabitai ditogi bana dungi di pasaha ibana tuaka natoropi akan abadia do nama balui diberi nasida ma mereka menjadi saksi. Jala didok dungi sarmai bana sarmai di boto saluhut pangisi ni huta joppe jadi torop do gabe persea di Tuhan. Karena tanda itu torop gabe persea di Tuhan. Kuria na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Ana nek sidohon itu pukot tuhita. Dihita kabangkay dang. Out sugari di alap Tuhan yau. Saunari manang na minggu naro manak kamu amangina. Na perjulu sahali yaki pasti tu surgo dohita. Idora na perjulu. At sugari di alap Tuhan yaw yakin doaw pasti do tu surgo hasonangani doaw. Idon didok ngedet tali maras 20 lui. Tu dia hodung mate ho. Tadi ho jok kabang kenang. Saya ada 2 tulia. Tu dia hodung mate ho. Alusima jepek tikip uju naro tu dia ho dung mate ho dung mat tas tojo tagati jo salah duit detai dung mate ho dung mate ho tadi ho ma dung mate ho dung mate ho sai pikir ma tu perlu sirin konota. Itu dia do. Alusima. Jepek tikim
ujung naro ay naktaboto. Jala satok kidoi. Bodo hilalahan bodo perat. Tiki masa dana kamu naik nak penongono puluh pitu puluh 20 tahun kita. Hape ang guang kawa 20 nga tumat jangi. Alay bodo perat ay ingot na tersedado pita dana marmeam-meam. Satok kido. Alay adong. Naikon. Siya lusata. Isurgo, hanguluan na sa liling-liling ngay do. Manang na, ihamatian na sa liling-liling ngay do. Napadua akong molo mate hita. Ahado tagamon, singoton ni dongan, singoton ni keluarga, singoton ni anak komu siya ko amanginang dohot siya naw. Ahado singoton na. Adonggo tapatuduho na kakitiladan na nauli na denggan. Manang naholan na murug-murug dohita. Manang naholan na marugutungod dohita. Madingot to siya nupung minna. Mara-mara melulu. Banggabi makesan na nun. Molo upung baratin. Mara-mara melulu. Siya no maamu. Huwin na pautu. Mahutep-tep boy botoihin na. Kalau nido na huingot siya nihin na. Singoton. Keteladanan, pangalaho. Apalagi ang kunay dangboy beholak kata, taksukup beholak kata, nato astaido, hola ni ber kita, mga tusi, tanggunay nga nakotay, hola taber nga nakotay, tabol lang nga nakotay, ay dokon. Lo, lihat matanya kok melotot, lihat saya ini nama. Matanya melotot ini lo. Ang kita na jolo bodo pe mga tusi ako kasi doon yung makon ngamuru iba na nga sa onay serbing ibin na do. Unay nga palo melotot loin na naman. Singoto. Jalahyado isa da huria. Adok so ni dugmati amat taon. Ibu matuhitan. Alay dibuat di hitan ipardalanan ni ito kadalan. Laos, sega, ambulans naon, mati. Ito nga dala nilang lang isong ni. Say, ijo muntir paleket to padenggat to tangboy. Tangboy mangulo, mati. Mobilay. Badugi da, subuhan tuho tada. Sutunggay bitar laba malilikwin na. Ilulihalahi maka ambulans si puskesmas ni sinoni. Lao babuan malanjut to, na ikotaw honot to do, balok may si, itali ko na lahon. Holadong dapat ambulans si, panako imana to ambulans si baro, la babuat tu, tuho ta. Dungi, starter, mobil lokyan mo sa mana, ito boy mangulo. May do jolmay. Sunyat tusan, tiki mangulo piya matos si surang, dugmati pitok si surang yun na. Takolat tiki mangulo si surang, do mati tok si surang yun na. Ya kamu mah. Singoton ni jolma. Singoton ni anak kamu, singoton ni paparamu. Bodo hita, hapos yaon na. Partangyangon na. Parsitutuon na marhuriyay. Halabohon na. Hadengganon ni paragena. Boy manuturi. Kudang masingotot tahe siya natutuon na. Siya bapakos siya no makonin na. Ido, neko ning ototta. Alani ikon lam manat, lam hati-hati hita. Ingolut taon, lam atua pe hita, ikon lam manat hita. Naksok kumatua te, so kumatua mordikan. Tapi kita harus lebih mawas diri, apa yang patut. Supaya orang mengingat kita. Karena manusia mati meninggalkan nama, meninggalkan jasa. Apa yang diingat orang? Sapi kapor siamu, tu surgo rapodo ibana. Alani ikut takas. Berita ni sita bitaon. Naing gabi. Songoni man ya berita ta.
Si ingoton ni halak gudak siak kita. Gabe pasu-pasu ngulutta dohot hadiriot tatu halak dasing. Amin. Martang yang mahita. Mauliati malituhan di pasaro hanami tuho. Didenggan di basam do asini roham. Di pakulingi ho hamili Tuhan. Di paingoto hamili Tuhan. Molo di leokodo pe ngoluon gancang niumur di hami. Asahu pariahi hami ngolunami. Asaho Bartolomeo ni roham. Lam hupasol hotami diri nami tuho. Lam takas panguluyon nami. Pagkaporseahon nami. Dohot pangulahonon nami. Songonak-kanak komo hami. Asa gabi pasu-pasu patuluhon ak katiruan nauli na dingga. Gabi dohot halat nasing marlas roha. Jala porsea di ho. Marhiting ulo nami. Ala niuru piajari jala parohay mahami. Asa sungguh-sungguh hami satia lau mangihutok ko. Marhiti Jesus Kristus Tuhan nami jalo mahami. Amin. Tapuji matuhata marende hita sa nomor 707 mulai sa nait sada.
Datangi ako mapiliata, ali di batama namin na di banwa gijang, hodo haruruan ni saluhut si leho-leho na dinggando nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masyan na nilihon mi tu hami pilihan nami tu ho, say jalo may gabiwap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramote so para siya kami pilihan on. Patimbulhon harajaom budi tonga-tonga ni huriam doho di portibyon. Buhay marohanami marhite-hite tondib. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam kirkir hami mandok mauliate tu ho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasa nilehon mi tondirani pamataku o sadohutku kirani saluh artaku Alia manami na di banwa gijang say pinurbadia magwarmo say ro maharajonmu say saud malomo ni roham di monotongaon songon na di banwa gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari se sabado sanami songo panesa nami di dosan di dongan na mardosa tuhami una kami tu giho tu pangunjunan palua mahami sian pangago dona puna harajaon dona gugdaun rodi asam lapon salelengi leleng na mulak mahamu di bagasan dame jalo hamu mapasu-pasu ya Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana marni daho. Sai di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasarhon madamena tutodim. Amen. Amen. Lihat baik. Di hamua kamanami do inanami Mariteon sian parhalado hamina marhubas di huriata nadohot marminggu di garijaon marang nasiat jabut tabipe pasahata mima selamat hari minggu badihita tuhatama nama masu-masu ita saluhutna jala di jolo pitu di garijaon lahwaruar hita kamangkay nang adong dodisi di patupa kotak ima gerakan Rp1.000 per orang per hari laho manupahi dana pensiun ni HKBP las marohat tapatu pahoni horas mahita salutna Dunia ini terus mengalami perubahan. Bahkan Dennis Waitley mengatakan bahwa stability is a myth. Artinya bahwa stabilitas itu adalah sebuah mitos. Tidak ada yang pasti. Kehadiran kita sebagai seorang perempuan adalah anugerah Tuhan yang luar biasa. Di mana kita sebagai penolong yang sepadan. Penolong di dalam keluarga. Penolong dengan orang lain dan pasangan kita. Penolong di dalam pelayanan. Di dalam punguan. Bahkan di dalam pekerjaan.
Itu sebabnya di tengah-tengah perubahan yang terus terjadi, kita harus melakukan transformasi diri menjadi wanita, menjadi perempuan yang lebih smart, lebih cerdas, dan tentunya bisa mempengaruhi lingkungan dan mentransformasi lingkungan dimanapun kita berada. Mari hadirilah seminar motivasi untuk perempuan HKBP Kebayoran Baru bersama saya, Perlindungan Marpau Motivator. Acara ini diselenggarakan oleh Seksi Perempuan HKBP Kebayoran Baru pada hari Senin tanggal 16 Mei 2022 pukul 13.30 di Gereja HKBP Kebayoran Baru. Kita akan kupas tuntas bagaimana menjadi wanita yang tangguh, menjadi wanita yang smart, dan tentunya juga menjadi wanita yang mampu berbagi dengan sesama. How to be a smart woman. Terima kasih, sampai jumpa. Horas.